tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, Paamiut timersortarfianut tikilluaritsi. Massakkut unammineq kingulleq illoqarfitsinni klubbi Nattoralik unammissallugu B-67 Nuumminngaanneersoq unammineq massakkut aallartereerpoq. Nuannerunartorujussuuvoq uagut isiginnaartuulluni. Illoqarfik klubbia nippasimaartorujussuussapput ilimanaq. Jep, nipangerlooreeranik tupinnanngitsunik. Tassa massakkut B-67 arsamik ingerlatsivoq. Misileraalerpoq, tassa misiliineq siulleq. Ja, Nattoralik qorsunnik tujuuluarput. B-67-ikkut pinkinik. Tassa. Nattoralik saassussigaangami isiginnaartut tamangajavimmik nipeqartarput. Nipitoorujussuuvoq Paamiut timersortarfiat massakkut. Massakkullu B-67 målerpoq. Ja, massakkut Nattoralik målerpoq. Tassanilu isertitsisuuvoq Jørgen Nathansen. Soorlu tusaasinnaagassi Paamiut timersortarfiat inunnut ulikkaarpoq. Nipeqartorujussuuvoq. Tassa arsartut oqaloqatiginiarnerat ajornakusuussaqaaq. Assut. Timersortarfik nipeqarnermi. Pissanganissaqaat. Qanoq ingerlanissaat. Aalaat siulleq. Minutsialunnguit aallartinnerinnaani målit marluk iserikatapput, siullermik B-67 Malitsigiinnarlugu saassussineq B-67 målerinerit kingorna. Nattoralik målerpoq. Massakkut B-67 aajuku. Målerpoq, målertipput. Nummer 19. Tassa paarineqannginnerani. Nummer 19. Ajutseriataarpaat. Tassani målertuuvoq Carsten Møller Andersen. Massakkut Nattoralik frisparkerpoq. Kuluk Hermansen. Måleriarsinnaavoq. Ja, massakkullu isanarsuinnartussaartumik Nattoralik saassussimmat. Ilannguaq A. Jensen. Ilannguaq A. Jensen Nattoralik målertippaa. Nattoralik målertippaa, nummer 4, Ilannguaq A. Jensen. Målit tulleriiaaginnavipput, Erik. Uumut. Qallaavillu måleriaraluarput. Ja. Kusanavissumik inissikkaluarpaa målillu unilaarlugit. B-67. Immut. Assigisappaa. B-67. 3 minutsit. 2-2. Ilumut. Minutsit pingasut ingerlanerinnaani målit sisamat iseriikatapput. Ilannguaq. Ilannguaq ilummut isimmitsissaaq. Julius Junior Motzfeldt, kusanavissumik aamma isertitsingajaavippoq målmandi, Nattoralik målmandia eqquinnarlugu arsaq. Aninngilaaginnaq. Qaaniminngaanniit. Massakkut Nattoralik ilummut isimmitsissooq, isimmitsisussoorlu Ilannguaq A. Jensen. B-67-imut frisparki. Tigummineqarami. Målmandip siumugaa. Taaseriinngitsumik ingerlavoq. Aap. Målimmut arsaq isertinneqassaaq. Flint Frederik Petersen. Akumut tunniukkalaarpaa. Massakkullu B-67 saassussinissaminnik piareersarpoq. Mittoraliit arsartuisa ilaasa assiffaarikkaa. Mittoralik arsamik saarinninniarsarigaluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Massakkut B-67-ip arsaq ingerlappaa, naammaaniarsaripput periarfissamik. Peter Kleist Møller. Arsaq nasimmagi B-67 ilummut. Aallut qulaatingaatsiarlugit. Nummer 10. Vinnie Eriksen Petersen. Massakkut B-67 qeqqanut, teqeqquaniit ilummut isimmitsissaaq. Iluatsinngitsumik arsaq anisiinnarpaa illuatungaanut. Massakkut Nattoralik periarfissamik ujaasilerpoq. Aamma arsaq anisiinnarlugu. Massakkut B-67 periarfissarsiorput. Nattoralik arsaq anisimmassuk B-67 ilummut. Nummer 5, Nick Reimer. Timersortarfissuaq angisoorsugaluarluni innukkaangami assut kiattarpoq aamma timersortarfitut allatulli. Kissannikkaarujussuuvoq massakkut aamma taamaappoq. Kingaallitinnerani takoriartigu. Ja. Arsaq pilerninneqarami. B-67 målmandi Lukas Svane. Ila. Frisparkimik tunniunneqarpoq. Nattoralimmut frispark aappaat. Nick Reimeri, B-67-iminngaanneersoq, isertitseqqippoq. B-67 pingasoriartikkit isertitsisuuvoq nummer 5, Nick Reimer. 3-2. 3-2, B-67-imut. Arsaq taamaaginnassappat måli imminut malittariussappata. Måli arsaqaalussaqaat. Tualik periarfissarsiorniarluni aajuna. Aamma arpaani. Tualik ilimmut sinnitsissoq. Minutsit arfineq-pingasut målit tallimat isertinneqariikatapput. Tualik periarfissarsiingajappoq Ilannguaq A. Jensen. Målmandi eqquinnarlugu. Animmallu indspark hjørne. Tualik målerpoq. Tassanilu målerpoq. Hermansen. Hermansen. Aqqoralik presserinermik. Arsaq attaveqanngitsumik anivoq. Ilumut taamaappoq. Arsaq attaveqanngitsumik. Uluk Hermansen periarfissarsioraluarpoq. B-67 arsartuisa ilaasa nakkutigilluarmassuk. B-67 arsaq anisippaa. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Philip Holmene. Massakkut Ilannguaq. Holmenip arsaq tigoreeraali. Ittuali siulerpaa B-67-imut arsaq. Periarfissaarujussuaq. B-67-iminngaanniit Philip Holmene. Mianersoqqussummik. B-67-iminngaanniit nummer 71, Julius utoqqatserpunga. Nummer 8, Philip Holmene. Mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Massakkut arsarneq sukkasuumik ingerlanneqarpoq. Siumut sukkasuumilussuarmik ingerlapallattarput. B-67 marloriarlugu misiliigami. Sius målmand annaakkami aappassaanernerani stolpi eqqorlugu arsaq anivoq. Massakkut Nattoralik saassussivoq. Ilannguaq A. Jensen tunisassarsiorpoq. Nick Olesen tunillugu. Aajuna massakkut. Arsamik suli ingerlatsivoq Nikki. Nummer 20. Tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. B-67, ilummut. Time out. B-67-imut. Time out. Team time out. B-67-iminngaanniit. Nalunngilarput tamatigut marlunngortuaannarput qummoortaraat. Marluk tappikani sussappat qummoortuaannarpakka Ujarpai imaluunniit 20. Kisianni kukkussuterput tunineqarpat ornippallaarlugu ataaseq qimappallaarlugu. 2 mod 1, ingerlaannaq, ammartarput taakku arpatsit, taamaammat. Aamma mand, mand. Ai, aallaqqaataaniqilaarta, ila. Ai, måli qalippagit. Tunuartissanngilagut, ingerlaannaq arsaariassuarput, ila, taama qanitsigippaa. Ila. Arsamik ingerlateqqillugu, ila, sapinngilarput, sapinngilarput. Eqqaamallugu. Tununngavoq. Tununngavoq. Hey, hey! Få nu fokus med dig, eller? Okay, defensiv! Hey, hey, hey! B-67 timeoutimi eqqartorpaa ingerlaannaq tikillannissaat. Arsamik tigummianngikkaluarpalluunniit ornipallallugu tikipallallugu. Ila Nick Reimer isertitseriarami aamma iluatsingajappaa Nuttorlummi arsaq eqqunngitsuuppagu. Målmandi killormut timisoq. Massakkut Nuttorlik 3 mod. Ulapikkupilussuupput. Arsarneq. B-67 isertitseqqippoq. Tassani Nick Reimer isertitseqqilluni. B-67 sisamaqaartillugu suli Nuttorlik pingasoqaqqasoq. Sisamaqaartillugu isertikkisuuvoq nummer 5, Nick Reimer. Massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Nuttorlimmut. B-67 ilummut isimmitsilerpoq. Målmandiat avaleqqami. Minutsit arfineq-marluk kisinngorupput unamminissamut. B-67 tassani siuaqqavoq. 4-3. Massakkut. Mathiesen. B-67. Periarfissarsiorpoq. B-67. Arsamik ingerlatserivoq. Periarfissarsiorluni. Attoriliarsortuisa ilaasa arsaq anisikkamikkku B-67 ilummoossavaa. Nuttorilimmik arsartuisa ilaasa arsaq uppernerlullu B-67 periarfissingajappaa. Kisianni dommeri kisianni arsarneq ingerlaqqipput. Petersen, Ulrik Hermansen. Nuku, arsaq, B-67, maaniala. Siumut. Patrick kina. Iluatsinngulaaraali. Patrick Frederiksen. Iluatsitsinngitsoolaarpoq. 67. Arsaq anigisinnaatsiarlugu. Ja. Dommeri ussersorpoq soqanngitsoq. B-67 målmandiminnut arsartuisa ilaat. B-67 målmandip arsaq atupillakkamiuk. Nick Olsen. Arsamik aallarussigaluarpoq. John Louis Broberg assersuutaappaa. Arsaq Lattoralip anisimmagu. B-67 ilummut isimmitsivoq. Time out, Nattoralimmut. Nattoralik team time out. Aamma ilaqi. Imaattoq. Fokus, fokus, ila. En, to, en, to, taanna pilaartigu. Tutillugu. Stresserpallaarnasi. Inississaqqaarput, pivort inissereerpat tunniukkumaarparsi. Aalajangertassavaa sorlermi tigorusunnerlugu. Eqqissilaarta, eqqarsarta. Arsaq tutillugu. Tunuartilaarsinnaavugut tunniussassaq ammartinniarlugu. Ila, aamma, nakila. Ja, ja. Forsvarimi. Qanillinneqilaarsigit, ungasilluaraangatsigit ammartarami. Ammaraangat uunga ingerlaannaq målmandi usikarisorujussuuvoq. Ja. Ila, qa. Ja, paasinaarpoq. Takeriartigit qanoq inerneqarnersoq. Ila, taamaappoq. Nattoralimmiilaat Nick Olsen naallerneqarmat Philip Holmeninngaanniit Nattoralimmut frisparki. Peter Kleist Møller piareeqqavoq. B-67-imi arsaq ilaa eqqivinnarlugu. B-67 periarfissarsiorpoq. Marit Nick Olsen saarinnikkiarluni Ilannguaq. Alaavik. Ala. Målmandip Lukas Svanep annaateqqarpaa. Ilannguaq. Ilannguaq isimmitaa. B-67 arsamik sukkasuumik. B-67, ilummut. Minutsi 30 sekundillu amigaataapput muminnissamut. Kuluk Hermansen. Sakkortunaalaarlugu. Ja. Sakkortunaalaarlugu. Ja. Imminut inersittuulaarami. Ja, massakkullu. Nattoralimminngaanneersoq. Hans Rudlund Gabrielsen. Målerpoq. Nattoralillu sisamaraatsillugu. Unammineq assut naligiippoq pikkunarlunilu. Målmandip aqqussillutigu Nattoralimminngaanneersoq. 52 sekunder. Første halvleg amigaataapput. Takka. Sekundit 40. Sekundialigut ingerlanerinnaani. Imminut anisaqattaarpoq. Ja. Arlaat målit, arlaat målit. B-67-imut frisparki. Tunuaninngaanniinngooq tigooqqaasoqarsimammat. B-67. Qanormita atorniarpa B-67. Maani. Maani. John Ludvig Broberg, målit unilaarlugit. 10 sekunder. Muminnissamut. Tre. Immikkoortoq siulleq naammassivoq. Tamarmik sisamaraarput. Aappalaarluta. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Patrick, kan du lige guide os igennem jeres udgangsposition? Siullermik arsariaaseq sukkasuumik ingerlanniarsarivarput. Taava kædekkut taktikkit marluk assigiinngitsuugamik taakku aamma atorniarsarivagut. Kæde et pivot atornerullugu. Qummut taava sinaani aallartoqarluni. Taava aappaani falsk pivot atornerullugu rotationi taava atorluaqattaarpagut tassani blok 1-2. Taakku ujarniarsarivagut arsarnitsinni. Jamen, nu har vi set en tempofyldt kamp, men hvorfor fungerer det ikke for jer? Uani, uagut målitsinni illersuinerput akunnattuulaaratta siumooraat, inuttagut malinngitsooqattaaratsigit soorlu siumut tunniuppaa pivotimut. Taava sinaani aallartoqartoq malinngitsooqattaarlugu qaangerteqattaarluta taamatut isertitsillattaapput. Der er meget tempo, og der er meget fysik. Hvordan skal I tackle situationen her i anden halvleg? Hvad skal I ændre på? Hvad skal I gøre bedre? Tassa mumikkutta iseqqikkutta arsarneq sukkanerusumik ingerlattariaqassavarput. Sukkanerusumik iperarlugu aallaqqilluta taamaattumik attortinngitsooqattaassaagut taava aamma periarfissaq ammanerussapput. Tak, Patrick.